Mae rhaglen 16 wythnos mae Eich Iechyd yn bwysig yn rhad ac yn ddim ac wedi cynllunio i helpu unigolion i atal diabetes, helpu roi gorau i ysmygu, rheoli'r pwysau'r corff a gwneud newidiadau cadarnhaol i'w iechyd a llesiant cyffredinol. Gall cyfranogwyr hunan gyfeirio i'r raglen neu gall gweithwyr iechyd proffesiynol ei gyfeirio. Ar ôl cyfeirio rydym yn nodi aelodau 16 wythnos ac yn casglu mesuriadau fel uchder, pwysau a phwysau'r gwad. Bydd cadw cysylltiad rheolaidd yn golygu bydd yn haws i fonitro cynnydd, trafod heriau a darparu arweiniad gwerthfawr i bob cyfranogwr. Ochr yn ochr a chadw mewn cysylltiad mae'r llyfryn cynhwysfawr yn golygu bod yn haws i cyfranogwr dracio weithgareddau dyddiol, cynllunio prydiau bwyd a'i nodi o ran ffordd o feddwl. Mae gan bawb sy'n gofrestru hefyd fynediad am ddim i actif unrhyw le, ein platfform digidol sydd ag amrywiaeth o ddosbarthiadau ffitrwydd byw ac ar arw, a gall cyfranogwyr cymryd rhan ynddynt yn unrhyw le. Mae'n tîm o hyfforddwyr yno i gefnogi pob unigolyn, gan sicrhau bod y cynnydd yn cyd-fynd â'r nodau a nodwyd ganddynt o'r dechrau.